domaćinima. Ja sam inače iz udruženja, tačan naziv Udruženja za odbranu ćirilice Dobrica Erić. Pokojni veliki srpski pesnik Dobrica je bio naš predsjednik. Kad se upokojio, ostavio nam je amanet, pa se zovemo po njemu. Pre nekoliko godina kad smo bili ovdje na Niškom sajmu knjiga, da sam bio prijatno iznenađen koliko su Nišlije zainteresovane za knjigu, upoznao sam našu braću iz kulturnog kluba Crnjanski i družine Svetog kralja Milutina i nažalost korona je sprečila da to naše zajedništvo bude intenzivnije, ali evo, sabrali smo se i sa našim prijateljima i saradnicima smo došli danas ovdje da govorimo o ovome upravo što je najavio naš prijatelj. Ja bih htio pre svega njima da se zahvalim što su organizali ovu tribinu i također komandi kopnene vojske i generalu Simoviću što je omogućio da se večera saberemo na ovome mjestu. Ja ću samo kratko, pošto ova tema nije baš direktno ono čime se bavi naše društvo za zaštitu ćirilice, ali bih dao jedan kratak uvod, jedan kratak osvrt da vas uvedem možda na jedan neobičan način koji često mi zaboravljamo i koji preskačemo kada su ratni sukobi u pitanju. Dakle, reč je o tom takozvanom kulturnom imperijalizmu. Mi svi razumemo šta je to rat, svi smo svedoci, pamtimo i tako dalje, kako to izgleda i na terenu, na bojnom polju. I šta je imperijalizam, to je tlačenje, ili kada dođu kolonizatori pa izvlače bogatstva iz Afrike i drugih kolonijalnih ili neokolonijalnih zemalja, kada govorimo o 21. veku. Ali šta je to kulturni imperijalizam u 21. veku? Pa mi dozvolite da bih bio precizan nekoliko rečenica ću da pročitam i odmah ćete shvatiti kontekst kada govorimo o ratovima, odnosno o ovom ratu koji se vodi u Ukrajini. Dakle, po definiciji kulturni imperijalizam se može definisati kao sistem pritisaka i dominacija u kulturnom životu jednog naroda kako bi se na jedan suptilan način njime upravljalo. Cilj tog kulturnog imperijalizma je postići prednost u sistemu vrednosti i tako da ponašanje, institucije i identitet potlačenog naroda se dovedu u podudarnost sa interesima imperijalističke elite. Verujem da prepoznajete o kojoj državi govori, koja preuzima neke kulturne vrednosti i neki kulturni sadržaj koji dolazi uglavnom sa zapada. Imperijalizam je način vladavine gde drugim teritorijama i državama se vlada iz tuđih centara ekonomske, vojne i kulturne moći i dok se kod vojnog i ekonomskog imperijalizma ima za cilj eksploatacija dobara i drugih materijalnih činilaca, kod kulturnog imperijalizma se ima za cilj nametanje sopstvene kulture moćnih grupa ili država na račun autohtonih kultura koje su manje vredne i čije prihvatanje tuđih vrednostnih sudova se time potvrđuje legitimitet i tako pokriva moć direktne dominacije. Uklanjanje nacionalnog identiteta i kulture prvi je korak ako se želi nametnuti totalna politička, ekonomska i vojna hegemonija uz koju ide kulturni imperijalizam. Saučesnici u ovom antihumanom procesu su također intelektualci i kulturni poslenici, ne pružaju tome otpor ili su oni koji to podržavaju. Dakle, o čemu se ovdje radi? Dakle, vidjeli smo da je jedna novotvorena, formirana nacija u Ukrajini prihvatila sve ove osobenosti tog takozvanog kulturnog imperijalizma. Ja bih vas podsjetio da je pre nekoliko dana visoki zvaničnik Evropske unije, Borelj, Španac, izjavio, citiram, da je Evropska unija bašta kulturnih vrednosti, a svi oni koji su van Evropske unije su jedna najobičnija džungla. Dakle, ja citiram, ja ne izmišljam. I kad na bazi toga počnete da gledate na stvari koje se sad dešavaju na bojnom polju, onda vam je jasno da je to samo jedan produžetak takvih misli. I šta se desilo u Ukrajini? U Ukrajini je došlo do nametanja jezika, pravopisa, nove crkve i svih drugih osobenosti jednog naroda. I još nekoliko kratkih informacija, pošto se ja bavim sa mojim prijateljima zaštitom
srpskog jezika i ćirilice, da vam dam nekoliko kratkih informacija. Kako se taj rat na kulturnom, odnosno na, što bi mi pravoslavci rekli, na tom pravoslavnom duhovnom prostoru odigrao. Pre 10-15 godina profesor Zoran Milošević napisao jednu kratku studiju u kojoj je izneo podatak da je engleska obaveštajna služba investirala oko $20 miliona da Azerbejdžan, sada jedna nezavisna zemlja koja je živjela u okviru i egzistirala u okviru Sovjetskog saveza, pređe sa ćirilice na latinicu. U vreme Sovjetskog saveza svuda se koristila samo ćirilica, nevezano za to koji jezik bio. Ovih dana, odnosno ovih posljednjih 2 godine, se slična transformacija odigrava u Kazahstanu. Tamo također se prelazi sa ćirilice na latinicu. Pošto živimo u eri mass medija, mi mislimo da nešto znamo. Evo vidite, taj podatak nigde nećete čuti. I na kraju, Sovjetski savez je očuvao ćirilicu i Rusija do dana danas. Kakva je situacija u zemlji Srbiji, to je jedna posebna tema, jedna posebna priča. Da znate da je ta nečasna ekipa Lenjina i Trockog, Lenjin se već upokojio, ali Trocki je nastavio tu njegovu misiju, htjela 1930. godine da u Rusiji uvede latinicu umjesto ćiriličnog pisma. Staljinu je trebalo 1-2 godine da se učvrsti dovoljno na vlasti i 1933. godine je to zabranio kao državotvorni predsjednik, to je Staljin, u kome smo mi slušali razne priče. 1933. godine zabranio da se i dalje na bilo koji način spominje mogućnost da se u Sovjetskom ondašnjem savezu pređe sa ćirilice na latinicu. Vidite koliko je ta jedna sitnica koja se nama nađe od intelektualaca u Srbiji, svejedno, to je moderno i tako dalje, to sad svi govore, pišu latinicom, ne možete u Evropu, to je govorio naš neki lingvista Ivan Klein, da ne možete u Evropu sa tom staromodnom ćirilicom, jedan političar govori da ona mnogo miriše tamjanom i tako dalje. Kako su duboki ti procesi. I ti procesi gde se prihvate, gde se ukorene, imate ovo što imate danas u Ukrajini, gde je ogroman broj naroda koji živi tamo, nije hteo da prihvati te transformacije, hteo je da ostane autohton, da bude ono što su bili njegovi preci, da govori svojim jezikom, da piše svojim pismom i tako da. I onda nastaju ti sukobi koji su nama predočili. Ja sam napravio jedan mali uvod, sada bih zamolio mog prijatelja, saradnika i mogu reći slobodno pravoslavnog brata Ranka Gojkovića da kaže nešto o tim odnosima, jer je vrstan poznavalac, bio je mnogo puta u Rusiji, pisao je mnogo, prevodio je mnogo o tim odnosima, pa dakle Ranko izvoli. Hvala Mišu, časni oče, poštovani Mišije, Mišijke, braćo i sestre, pomaže Bog. Bog pomoga. A evo, čini mi se da se ni o sadašnjosti, a ni o budućnosti ne može ozbiljno promišljati i pričati bez i ove dublje spoznaje prošlosti. Dozvolite kratak osvrt, malo jedan iskorak u prošlost, da bi mogli govoriti o sadašnjosti i o budućnosti. Ja ću se zadržati, pošto su mi tako organizatori rekli, Dragan će posle u knjizi više govoriti, nažalost ja nisam stigao da čitam njegovu knjigu, pa zadržite ove priče malo u Ukrajini i ovu sukobu kako je i najavljeno pod naslovom tribine naše. Dakle, svi znate da je Kijev majka ruskih gradova, da tako zovu, da se Rusija krstila u Kijevu i da je tek iz te Vladimirove krstionice izišao jedan moćan narod. Tada je to bio jedan konglomerat slovenskih plemena, a tek iz Vladimirove krstionice izlazi ono što mi posle znamo kao Svetaja Rus, koja se širila, koja je taj prostor polagano kultivisala, od paganizma pretvarala ga u hrišćanstvo i u svim tim silnim vekovima od krštenja Rusije pa do kraja 19. veka vi imate na tom ogromnom prostranstvu od Baltičkog do Crnog mora samo
Rusiju, ruski narod, rusku istoriju, rusku kulturu, Ukrajina i ukrajinska istorija ne postoji. Ako vam to pričaju, lažu vas, to su isti ti falsifikati, kao što danas pričaju Crnogorci, da oni imaju svoju vekovnu istoriju kao naroda crnogorskog. Svi mi znamo da je Crna Gora bila srpska Sparta, kao što je Kijev majka ruskih gradova. Dakle, u tom jednom kontekstu besmisleno je pričati o istorijskom kontinuitetu. Ukrajina kao riječ je postojala u Ruskoj carevini u preko 20 gubernija ruskih koje su se graničile sa nekom drugom državom. Znači, preko 20 Ukrajina je bilo u jednom trenutku u Ruskom carstvu. I onda je, kad su pokušavali na nekim mjestima, pošto su neki delovi ruskog naroda, i tu se kako zadržati, prosto se vidi ta duhovna dimenzija, jer čini mi se o srpskoj i ruskoj istoriji pričati van konteksta pravoslavlja, pomalo je autistično i zaista se ne može ni shvatiti, ni oceniti ozbiljno ta istorija. I u tom kontekstu vratio bi se u vreme Tataro-mongolske najezde, kada u Novgorodu, tamo na severu, blagoverni sveti knjez Aleksandar Nevski dobija od te Tataro-mongolske orde dobija veliko knjažestvo, a ovamo malo zapadnije i južnije, tačnije u Galiciji, njegov rođak, blizak Danilo Galicki, jednu drugu ideju prihvata. Dakle, šta je bilo s Aleksandrom? Aleksandar je u tom trenutku, kad su mu čak i otac njegov i svi bojari ruski savjetovali da govorili su, daj da se mi suprotstavimo Tatarovim Mongolima, da prihvatimo papu, dolazi Berger, rekao je da dolazim da plenim vaše zemlje, onako nadmeno, pre toga, pre te čuvene Nevske bitke nije imao nijedan poraz, švedski vojskovođa, Berger, i Aleksandar se dugo molio u crkvi Svete Sofije u Novgorodu, išao iz te crkve sa rečima koje su potom obeležile kompletnu rusku istoriju. Nije Bog u sili, nego u istini. Tataro-Mongoli su elementarna nepogoda koja će doći i proći, papisti traže našu dušu, rat papistima. I sa mnogo manjim snagama kreće i 1240. godine održava tu veličanstvenu pobedu Nevsku bitku, a 2 godine kasnije na Čulskom jezeru još jedna veličanstvena pobjeda, ovaj put na tektonskim redovima, na tim teškim oklopnicima germanskim, čuvena u ruskoj historiografiji kao Ledovoje pobojišće ili ledena pogibija, kada je praktično kompletna vojska tektonskih vitezova propala od tih teških konjanika u tom Čulskom jezeru. Posle toga čitavih 100 godina zapadnjacima i papistima nije padalo na pamet da pokreću neko okolčenije na Rusiju. Njegov rođak, Danilo Galicki, mislio je drugačije. Znači, te obe bitke je pobedio, naravno, uz Božiju pomoć, iako sa mnogo slabijim snagama, sjajne pobjede je odnio Aleksandar Nevski. I neki bi danas rekli, kako to, on je prihvatio jedan. Da, on je prihvatio, ali i kada je išao u taj logor, nije htio da se pokolji, rekao, to meni moja vera ne dozvoljava, da se klanjam tuđoj veri. I Han je prihvatio tu njegovu hrabrost, nije ga zbog toga kažnjavao, on dakle nije htio izdaju Hrista, ali je bio spreman kao vladar i da klekne pred tim svetovnim gospodarom. Nije htio da se odreče duhovnog gospodara. Sa druge strane, Danilo Galicki je prihvatio papsku krunu, računo da može da se računa sa Tataro-Mongolima, naravno, rimski papa kao patološki lažov, kao i uvijek slagovi tada nikakve pomoći nije bilo, Tataro-Mongoli su brzo i taj deo Ukrajine razvili, ali od tada, do današnjeg dana, ta jedna, da kažem tako, duhovni rak, ta jedna duhovni tumor, polako se od tog mesta, od te Galicije stvarao kao jedan stalni tumor koji je stalno napredovao i u vreme Reč Pospolite i u vreme Habsburške monarhije, Austro-Ugarske monarhije koja je vladala pogotovo tom desnom stranom Dnjepra, da tako kažem, pod drugom polovinom zapadnom Ukrajinom. I evo Miša je pomenuo da je Stalin i tu Sredicu ukinuo, Stalin je zabranio i Tunijansku crkvu.
i kraj 19. vijeka kad je počeo ozbiljnije taj etno inženjerij, kad su oni vidjeli da ne mogu ništa uraditi sa nekom klasičnom, došlo do velike zaista promjene jezika i počela je ta priča, ta jezička, jedno stravično jezičko nametanje i jedna nakaza od jezika, taj galicijski dijalekt je nametno, praktično to je bio taj jezuita, profesor Gruševski, koji je to sve predvodio, koji je živio i vrijeme cara Nikolaja, nažalost, koga je Ruska imperija izdržavala, i on je tu jednu varijantu galicijskog jezika, koja jeste jedan mutant jezik, jedna mešavina polskog i ruskog jezika, nametnu praktično kao ukrajinski jezik. I mnogi Ukrajinci, to su bila dijalekti vrlo slični na našim prostorima. Ja sam bio često u Rusiji i bio sam i u Belgorodu više puta i praktično isti dijalekt koji se govori u Harkovu i u Belgorodu. To je taj južno-ruski dijalekt i koji se apsolutno ne razlikuje, nema nikakve tu da kao Srbi i Crnogorci što su imali taj jedan jezik. I mnogi kad je taj jezik promovisan kao ukrajinski jezik koji je posle Stalin ukinuo, kako reče Inša, oni nisu razumeli. Kad su ih nazivali Ukrajincima, oni su to mislili, pošto imaju jednu reč, sličnu krađi. Pa nismo mi lopovi, nismo ništa ukrali, nisu znali šta znači sama reč Ukrajinac. Dakle, taj isti inženjerij koji smo vidjeli i na prostorima Crne Gore, od zapadnog faktora, radio je i zaista, kako reče jedan ruski pravoslavni sveštenik, jako je teško, jer čovjek misli kako govori, jako je teško govoriti poljski, a razmišljati ruski. I to se sad tim nametanjem, i to je pogotovo važno i u ovoj priči, koliko je važno sačuvati čistotu jezika. U jeziku je sve rečeno, vi vidu imate čelovijek, čovjek zagledano vijek, imate da u početku beše reč, to jest u crkvenoslovenskom početku beše slovo, u današnjem dana na ruskom jeziku slovo se zove reč. Dakle, taj jedan inženjering je uznapredovao, Stalin je bio zabranio čak i jezuitsku crkvu, međutim u vreme Gorbačova i te perestrojke, ponovo je ona oslobođena, ponovo je krenuo jedan talas, briljante su krenule sa zapada, naravno, narodu je obećano, narod je imao jedan imperijski, kako da kažem, mentalitet. Narod je navikao da živi u Ukrajini i malo Rusiji, u velikoj državi u imperiji i njemu su obećavali sva blaga ovoga sveta, samo sa prelaskom u Evropsku uniju i narod je i pomislio u svojoj naivnosti da će to biti dobro. Prosto je imao tu jednu, kako da kažem, genetsku predispoziciju da živi u velikoj državi. Međutim, već posle prve godine od sticanja nezavisnosti praktično je bilo oko 30% industrijskih kapaciteta Ukrajine ugašeno, prešlo u ruke prozapadnih oligarha i jedna pljačka kakva se i kod nas odigrala, kako se odigrala u Ukrajini i pritom uz jednu zaista nacifikaciju nevjerovatnu dovela je do toga da u tom gradu koji se je nazivao majka ruskih gradova, omladina počinje da skače kao trasu, ubi Moskalja, dakle tamo gdje nema Hrista, tamo gdje nema istinske pravoslavne vjere, tamo gdje se gube koreni, tamo gdje etno inženjeri odradi svoje, tamo gdje se prekine sa svojim jezikom, dolazi se do te jedne nevjerovatne situacije. Nažalost, imamo smo mi u Crnoj Gori takve slučaje slične skandiranja na Cetinju, kao što je to rečeno za Ukrajinu. I u tom smislu ne treba puno objašnjavati našim ljudima. Oni vide, evo sad smo pre ove emisije, brat Vuja gostovali na Melani našoj niškoj televiziji, malo smo najavili ovu tribinu i rekao mi je, pitao me voditeljka šta znači na koju se stranu svrstati, ne bi se svrstavala nigdje. U principu se ne treba nigdje svrstavati, ali se treba svrstavati uz istinu. I to je jedna ključna stvar. Nisu došli Rusi u Meksički zaliv da bi prkosili Amerikancima, nego su Amerikanci u Ukrajini, maloj Rusiji, došli i pumpaju je na oružanje da bi se ratovalo protiv Rusije, došli su na njene teritorije i mi ne možemo zatvarati oči pred tom činjenicom. Dakle, ovdje se ne radi o bilo kakvom sastavanju, radi se o elementarnom razmišljanju, radi se o zdravoj logici i radi se u krajnjem slučaju o borbi za istinu.
I danas imamo apsolutno jednu, što bi rekli Rusi, šećuju situaciju. Mi smo sve to doživjeli 90. godina, prvo u Republici Srpskoj, u Srpskoj krajini, potom je bombardovanje kod nas. Vidjeli smo jedan nevjerovatni informativni rat. Mi to danas ne vidimo u Rusiji. Posle 2-3 dana praktično su počeli da zabranjuju Dostojevskog, Čajkovskog, Gogolja. Danas ne vidimo ludilo. Mi smo 78 dana bombardovali, pa nikome nije padalo na pamet da zabranjuje Hemingwaya u našim knjigama. To je zaista jedan sumrak civilizacije, ali ono što je posebno po meni važno, kada je i na tome treba najviše i pričati o toj priči na tim predavanjima pravoslavne patriotske inteligencije, da je gledajući Jimmy Shea, taj general korporal NATO, gledajući onu civilnu kolonu koja se povlačila sa Kosova, misleći da su sve poništili, tamo neke makete su uništavali, o tome će više i bolje posle. Kad su vidjeli da nisu praktično skoro ništa od naše vojne moći uništili, rekli su Srbe ne vredi bombardovati, mi moramo početi da učimo njihovu decu. I u tom smislu zaista čini se da je taj rad sa oružjem jako značajan. Ja sam priredio pre nekoliko godina, evo Ćirilska izdala jednu knjigu o Suvorovu, na teoriji Hristo vojnik, Aleksandar Vasiljević Suvorov, preko 70 pobjeda bez jednog poraza. Interesantno je da malo slično prezime nosi ovaj novi Glavnokomandović u Rusiji, koji je također sada bez poraza. On je rekao, kad smo pitali kako je moguće da je ostvario preko 70 pobjeda bez jednog poraza, on je rekao, gospodo, ratove ne dobijaju generali, ratove dobijaju seoski učitelji i sveštenici bački. Dakle, kada mi generali dobijemo patriotski vaspitanu, verujuću pravoslavnu omladinu, mi ćemo svaki rat dobiti. Ali ako mi i ako našu decu bude vaspitavala ta liberalna, prozapadna kvazi inteligencija, danas je mi zovemo drugosrbijaština, svakako da ćemo ižnjeti vodove koje smo sejali i zbog toga vidite vi, evo pomenuše da sam bili organizator tih litija, jedan od organizatora i oko ovih stvari koje nam se nameće ovih dana, jako je značajno sačuvati, pokušati sačuvati od te, hajde bih rekao, kao ni drugosrbijašnje, veliki ruski genij Fjodor Mihajlović Dostojevski je prikazao taj lik, da sad kažemo drugosrbijanca, ali on ga je nazvao i čitav taj pokret tih likova, naziva se Smerdjakovština po Smerdjakovu, svom junaku. Evo i to sam pomenuo, mogu ponovo reći, citirati otprilike, nije citat, ali otprilike taj jedan kratak dijalog Smerdjakova sluge sa svojim bratom. Kaže, ja bih ukinuo sve husare, sve vojnike, zabranjenih vojsku. Ona ovaj pita, a dobro, šta ćemo mi raditi ako nas napadne neprijatelj s polja? Kaže, evo vidite, 1912. smo imali tu situaciju da je kulturan narod Napoleon napao na nas i da su tada Francuzi pobedili, kulturni narod bi zavladali, sve bi bilo u redu. Dostojevski je odlično prikazao tu današnju situaciju i to je prvi, čini mi se, prva ličnost u istoriji svjetske književnosti koja je promovisala pravo na beščašće. I danas vidimo kod mnogih tih komentatora koji pokušavaju da pričaju u dve strane. Ne vidimo mi tu nekakve dve strane, nego mi vidimo jednu borbu za istinu i jednu borbu za beščašće. Jer onaj ko pokušava da opravda okupaciju svoje zemlje, veliki ruski književnik Nikola Vasiljević Gogolj, glavni kredo praktično čitavo njegovog stvaralaštva je bio, nema ništa strašnije od izdaje vere i otadžbine. I svi se sećate i Tarasa Bugbe, i evo tim ću i završiti. Ima jedan divan moment koji je kao i kod svakog verujućeg čovjeka, Gogolj je bio najviše verujući, može se reći da je čitav život živio kao monah u svijetu, čovjek koji se čitav život nije opajao od evanđelja i u svakom njegovom delu su i zapisani ti evanđelski motivi i sve ono što je malo propitano i prožeto evanđeljem, zaista je to i sve vremeno i u jednom trenutku kada kreće Taras u pohod sa svojim sinovima, govori majci, majko, oprosti se, jaka je majčinska molitva, oprosti se sa svojim sinovima, kreću pitanje hoćeš ih kad vidite žive,
I tu se događa taj jedan rastek koji se može praktično prikazati na današnjoj slici te Ukrajine i da je Rusija ta majka raspolućena i imate jednog sina koji na mukama umire, muče ga Poljaci i otac plaća nekog Jevreja da bi došao da ga gleda, ovaj ne izdaje ni Hrista, ne izdaje veru i pod najvećim stradanjima samo mi je bitno da vidi da li ga otac gleda i pita bukvalno pred umiranjem, papko, tatko, jer me vidiš, vidim te sine, jer me napušta. A drugi sin se zagledao tu jednu spoljnu fasadu koju se zagledao dobar deo današnjeg ukrajinskog naroda, nekadašnjih Rusa, malo Rusa, i povedao u jednu šarenu lažu i zasepljen tim izlogom leti, bez ikakve unutrašnje sadržine, krenuo je zatim zapadom, zatim lažnim vrednostima. Vi vidite danas tog Ostapa i tog Andreja, ta dva brata, što kažem, rođena da krvave, ali i danas jedan brani veru, brani pravoslavlje, brani istoriju Rusku, a drugi gine za ponovo sjaja, nekog važnog sjaja zapada i praktično ta deca Ukrajine, Rusije, ginu za političkih interesa Anglo-Saksonaca, Sjedinjenih Američkih Država i Engleske i ostalih tog zapadnog faktora, da bih rekao. Ne bih ja duže posle ako bude nekih pitanja, radit ću i na savremenu situaciju o istoriji Rusije. Hvala na pažnji, da Dragan nešto kaže. Pa ja nadovezao sam da pre nego što budemo govorili o zakonodavstvu, dovezao se samo na ovaj inženjering duša, što nam se događa. Mi smo bili prvi koji smo bili na mjestu inženjeringa prilike i možda imamo i moralno i intelektualno i pravo i obavezu da govorimo o tome i da svedočimo isto. Evo, stjecaj okolnosti danas tako da u Beogradu sebi je došao, doletao je Majko Šudovski, najveći planetarni intelektualac, jedan veliki protivnik ovog globalizma i tog carstva laži, on promoviše svoju knjigu NATO agresija na Srbiju 1999. godine, on je gost našeg Živadina Ivanovića i njegovu organizaciju druženja praktično. Parafrazirat ću, sve Srbija za istu, tako se zove ta. Danas je u Beogradu i Klaus Schwab, to je taj lider iz Davosa i taj motor četvrte industrijske revolucije. I sad ako neko kaže, danas je dan kada je Beograd oslobođen, ako neko kaže da je to slučajnost, dakle nema slučajnost, slučajnost ne radi Boga. Ne, danas je Beograd zaista i konkretno i definitivno. Danas je Beograd domaćin dvojici na dan svog oslobođaja dvojici ljudi apsolutno različitih i namera, različitih želja, različito dobra i zla, koji ste rekli. Ta dobra i zla u Beogradu je uvek, u Srbiji je uvek, i kažem ja, ove knjige, kada se vratim, pre svega, ovdje sem ovog Veselna rata, o kome ćemo malo kasnije, reciproki razlova Ukrajine, Rusija, reciprok krvi, pre toga imam knjigu Talaci korone, pa Talaci reseta, dakle, mi smo, ovo što svedočimo danas o tom kapitalizmu, katastrofe, i da stalno nešto uči da postoji dobra strana istorije i loša strana istorije. Pošto mi moramo požaliti da dobru stranu istorije da pređemo, ali nekako da te dobre strane istorije, da bi prešli, moramo lagati, moramo huliti, moramo krasti, moramo počiniti kakve moralne i svake druge zločine zarad nagrade nekog boljeg sutra. I to je suština između tog sveta, u toj borbi dobro i zla. Dakle, svako to dobro koje nas čeka, za njega se može recimo ispaliti 100 miliona ruskih knjiga ili se, ne znam, može narod zabraniti jezik ili je dozvoljeno pričati najgore stvari, izbaciti, ne znam, pokušati da se izbaci jedna velika zemlja iz geografije. Sve to što se događa, to se sve događa nama, 90. godine i, kažem, vrhunac
Sokol bio dat na 1999. godine. Sada kad smo obeležavali 20 godina, moja ideja je bila da napišem neku knjigu, priča, kako je to zaista bilo u Kosovo i Metohiji. Mi smo zaista u Kosovo i Metohiji nekada priča, svi znamo kako je to dotikala u svakom smislu, i duhovnom, i moralnom, i ljudskom smislu svakoga Srbina, i koliko naša srca i danas krvare, zato što su rane kosovske otvorene. I ova knjiga Zrno rata, koju između ostalo predstavljam, to je priča o ljudima koji 20 godina posle rata šta pričaju. Nećete da pričamo, ali sviđa svakog rata nijedan od tih, naravno ima tu i generala i pukovnika, najviše običnih ljudi, najviše žrtava. Nijedan nikad nije požario, nijedan nije privatno, ni to što je zapisano. Svi su otprilike rekli da išli bi opet, to da bi bila dužnost, to da bi ne samo dužnost, to nam je ljubav. I zato je ova knjiga ocenjena u javnosti, da je pojavila se u onoj koroni 2020. tamo pred kraj. I ona je osvojila onako nagradu veliku odbrane, 186 knjiga u konkurenciji proglašena je najboljima. Neću ja pričam o toj knjizi toliko jedne priče koje su general Mirko Starčević, ja i pukovnik Filipović smo svi poznati. Već i jedan deo ljudi ga zna ovde, baš u Nišu radili jednu priču sa suprugom Bašem pukovnika Loga, koji je bio prva žrtva u siromašnim uradnjima. Kod nas on imao praktično odmah posle ratne intervencije. On je bio oficir, pukovnik bio vojne policije i pogođen je bio neki transporter. Izvlačio svoje vojnike koji su postradali i praktično, pošto su oni bili pogođeni siromašnim uranjem, on je udahnuo taj uranijum i dobio taj galopirajući rak i preminuo je neposredno posle rata. Inače, ja mislim da jedan deo vas je ovde ima mlađi, pa ga ne znam, pukovnik je jedna legenda iz Drvara, on je bio i heroj je bio u Republici Srpskoj, pa je naravno kao takav je došao kao vojni policajac je došao ovde i našao se naravno na Kosovo i Metohiji. Tu smo pričali gospodin Mirko Fića i dogovorili se da promocija knjige prvi put nedelje bude u Nišu. Sticaj okolnosti je bio takav da nam Fića odeo, se upokojio pred nekoliko meseci, ali knjigu nisam predstavljao nigde, bit će predstavljena na promociji, sad će biti sad na sajmu knjiga 24. I meni je veliko zadovoljstvo i velika čast da sam održao reči i Fići i Mirku i tu je bio i general naš Laza i hvala Nišu što ste nas primili, hvala vam svima što ste došli, a ja bih u knjizi dao reč mom prijatelju Staru, pa ćemo posle da pričamo i o Ukrajini i o rasu. Ja sam u ovom delu, recimo Ukrajina, Rusija, isto što je govorio Vojko, ja sam ovo samo sve oko jedan taj vek, znači taj 20. vek u vreme kada je Ukrajina prvi put se priča o Ukrajini kao nezavisnoj državi, ovo je priča o jednom integralnom ukrajinskom nacizmu, kako je nastala, zašto Poljacima, njihovom uticaju na ovo što se događa sve u svetu. U principu, zašto je to nama jasno? Pa mi smo imali danas je nažalost taj hrvatski nacizam, to je hrvatski nacizam kao što imate slovački nacizam, kao što imate rumunski, kao što imate poljski nacizam. Dakle, to nisu fašisti, to su nacizmi, ali recimo u ukrajinsko-ruskom sukobu to je možda najkrvaviji taj njihov junak nacionalni, nazovi nacionalni, taj Stepan Bandera, koji je takođe bio Jevrej, kao što je Jevrej Zelenski. Oni su bili 3 miliona ljudi u tom svom pivanju, u svojoj potrazi za identitetom. Oni nisu htjeli da budu Sloveni, oni su htjeli da budu Šveđani, tako oni Šveđani, što je pominjen i Vojko iz desna koje gotovo su navodno sada potomci Valgrena, pomena koji su nekada uzeli Novgorod. O Bože moj, njima i pripada neko pravo na tu teritoriju izvesti neke godine. Naravno, to je izvešćena jedna istorija. Ja je tu između ostalog objašnjavam
stoji, objašnjava me kroz inženjering prošlog veka i kažem, ovo je 4. knjiga, ovo je 3., 4., ove 2 prvo ih nema, a da se vratimo na ovu glavnu knjigu i moju omiljenu knjigu, to je Crnog rata, ovo je priča o našoj muci, našem ratu i našim junacima, pa bi zamolio gospodina Mirka da kaže neko da se sad ne pali, ovo ne pali ti. Neće vedno, hvala, dođu da kažem ono moje mišljenje. Dame i gospodo, časni oče, dragi gosti. Ja koristim priliku da izrazim svoje zadovoljstvo i radost, zato što tu svoju radost vezanu za promociju knjiga našeg Dragana Vujčića delim zajedno sa vama. Meni je žao što moram da prenesem, ali prenosim vam pozdrav od generala Lazarevića, koji je jutros oko 10 sati rekao da će nevjerovatnije prisutan biti, jer sam mu rekao da ga zaista ljudi, ovo ne treba da mu govorim, da ga zaista vole do obožavanja. Javljali su u 4:20, odnosno 16:20 i rekao, molite, pozdravim sve prisutne, zamoli ih da prime moje izvinjenje, jer ja sada iz kliničkog centra izvodim moju suprugu i rekli su mi da sa lekovima i suprugom idem kući. Šta da radim? Kultura me, ja sam rekao, gospodine Gale, vaše je mesto uz suprugu. Ja ću pozdraviti ljude, tako da sa te strane znam da je atraktivan, da je čovjek velikog srca, da je čovjek koji je svojim djelima obeleženo predivno i surovo vreme, ali sve ima granice. Nadam se da ćete razumjeti generala Lazarevića i ja vas molim da primite njegovo činjenje. Ko je moj sagovornik sa leve strane, gospodin Dragan Vujčić? Upoznao sam ga početkom 2016. godine kada sam bio u timu koji je vršio promociju njegove prvo zapažene knjige Srebrenečki krug. U promociji su učestvovali gospodin Stefan Karganović, koji je nošen rodoljubljem, pošao iz Sjedinjenih Američkih Država da pomogne našem Draganu i u njegovom istraživačkom poduhvatu i mladi profesor istorije čijeg se imena nažalost ne sjećam. Njih trojica sa Srbima iz Kravica, Bratunca, okoline sela i zaselaka su htjeli da dođu do znalicu surove istine do koje su kasnije dolazili traganjem i nalaženjem kostiju zverskih ubijenih Srba od strane Hordi i Nasera Orića. Ta trojica podvižnika su fotografijama sa tih mesta, originalnim dokumentima i iskazima preživelih Srbija odškrinuli poklopac ispod koga je bila zatrpana surova istina o zakanim, zverskim masakriranim i mučeničkim Srbima. U ovom trenutku i za ovaj odeljak strahovito posjećate na Arhimanda Rajsa, koji je proveo vez od zverstvima Austro-Ugarske u Mačvi odelju upravo Svjetskog rata. Samo ima jedan stariji gospodin Milivoj Maniščević i on je Bogu hvala živ i zdrav. I on je prvi i on je on je naš Beograd, ali u Republici Srpskoj on je bio 92. 93. i 94. On je živ i zdrav, dakle ispod njega ime velika je ima da dođe do mene. Dragan je i pre, a i posle toga koračao stazama bolova, suza, patnji, pogibija, užasa i pakla, kroz koje su prolazili Srbi na ovim prostorima. Kakva je bila politička klima u Srbiji do 2012. godine, verujem, da bi u zaborav otišli i pali i živi junaci legendarnog Prištinskog korpusa i Herojske 3. armije. Odlučno, hrabro, sa materijalom koji je sakupio za novu knjigu Crnog rata, Dragan je nošen patriotskim osjećanjima i vođen istinom, čitaocima podnio galeriju predivnih likova. Ti njegovi sagovornici su mu istinito govorili o vremenu tog svog proleća 1999. godine, ljudima i prostoru na kome su se odvijale mnoge bitke, borbe, bojevi na Kosovu i Metohiji, ali i van tog prostora. Njegova knjiga Crnog rata izatkana je jezikom koji krči puteve ka rasvetljavanju mnogih događaja i ličnosti u njima. Dragan, autor knjige, priča sa cjelinom razuma
i istine o mnogim ličnostima. Neke od njih smo znali, o nekima smo ponešto čuli. Neke su bile do tada ostavljene na margini zaborava, a istrgao ih je Dragan. Za neke smo prvi put saznali, ponosim se jer je autor pokazao da mu je na prvom mjestu ljubav prema domovini i njenim braniocima i da ga sa tog puta i u tom njegovom stavu prema njoj ne može niko pokolebati. Povodom tog njegovog stava sjetio sam se predivnih stihova Đure Jakšića, rođenog pre otprilike 190 godina, možda 2 mjeseca, koji su prije na tu temu rekao: ko iskreno i strasno ljubi istinu, slobodu i otadžbinu, prezren je i gladan kao pas, a hrabar i neustrašiv kao Bog. Citat završen. A branioci naše domovine su uvijek bili i ostali predmet pažnje i poštovanja autora, kojima je on, nalazeći mesto u svojim knjigama, digao večni spomenik čija će imena živjeti duže od onih napisana na naslovnim spomenicima tih besmrtnika. U oko 50-ak priča u kojima je našao mesto za istini veći broj njegovih junaka, a naših saboraca, nas, svoje čitaoce, upoznaje sa tim junacima i herojima. Tu, u tom delu, kad je pisana istorija Srbije 20. veka, svoje mesto su, pored ostalih, našli komandant herojske treće armije, general Nebojša Pavković, sada zatočenik u finskom zatvoru Kilmarkovski, i koji me je zamolio da sve vas prisutne srdačno pozdravi u njegovo ime. General Vladimir Lazarević, čovjek, oficir Vojskovođa, koji je sa svoja 2 sina, Vladalom i Marijanom, bio u veličanstvenom stroju branilaca napadnute otadžbine. I on je bio sužen u kazamatu, gdje je bio zatočen 10 godina, ni kriv ni dužan. U to vreme imao sam čast da bude pomoćnik za moral generalu Pavkoviću, a po završetku rata i generalu Lazareviću. Dozvolite da vas upoznam sa tim gorostocima istog vremena. Bili su rođene vođe. Postavljene ciljeve su realizovali snagom svog radnog, visokog vojnog, stručnog i moralnog ugleda. Odpočinjeni su uvijek zahtevali da princip humanosti bude iznad principa vojne efikasnosti. Kada su mogli da biraju, uvijek su birali one ratne staze koje vode manjim ljudskim nesrećama. Bili su lišeni zavisti i sujete, a odlikovala ih je upornost, smelost, predanost poslu i etičke profesije. Bili su generali vere i nade, simboli nepokora i nepokleka, simboli odbrane slobode Srbije na kraju 20. veka. Priča o generalu profesoru dr. Novakoviću, hirurgu svetskog glasa, nekadašnji načelnik VMA, a danas izuzetno ugledan i rado viđen gost u svetskim čuvenim hirurškim ustanovama i klinikama. Priča o čuvenoj 12-godišnjoj djevojčici Simonidi Maksimović, koja je poslala i uputila pismo komandi treće armije i prisutnog korpusa, u kojima ih upozorava da su grobovi njene majke i njenog deke odnešeni u vazduh i moli da te zle ptice sa neba otera sa Prištine da bi imala prišteno detinjstvo. Pričaj o Slađanislav Stanković, dobrovoljki, neustrašivoj boričarki sastava 125. herojske motorizovane brigade i našoj sugrađanki je priča o ljubavi prema suprugu, vojsci Jugoslavije i domovini. Priča tvorena za roman.